Виҫҫӗмӗш стройтрест республикӑра ҫурт ҫӗклекен чи аслӑ пӗрлешӳ шутланать. Вӑл 55 ҫул пурӑнмалли вырӑн тӗлӗшӗнчен йывӑр лару-тӑрӑва лекнӗскерсене пулӑшать. Сумлӑ ҫавра ҫулпа компани ӗҫченӗсене Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев саламларӗ. Уяв республикӑри оперӑпа балет театрӗнче иртрӗ. 55 ҫулта пӗрлешӳ 1250 ытла объект хӑпартнӑ. Вӗсен шутӗнче нумай хваттерлӗ ҫуртсем те, шкулсемпе ача сачӗсем те, сыватмӑшсемпе предприятисем те. Республикӑн тӗп хулинче ҫеҫ мар, Канашпа Ҫӗмӗрлере те чылай ҫурт ҫӗкленӗ. Компани тӗрлӗ программӑпа та ӗҫлет. Чи пахи вара, юхӑннисен йышне кӗнӗ ҫуртсенче пурӑннӑскерсене хӑтлӑ хваттерпе тивӗҫтерни. Унсӑр пуҫне тӑлӑха тӑрса юлнӑскерсене питӗ пысӑк пулӑшу парать. Пӗрлешӳ тӑрӑшнипе республикӑри ҫӗршер ҫемье илемлӗ ҫуртра пурӑнать. 90-мӗш ҫулсенче ултавҫӑсен авӑрне лекнӗ ҫынсен ҫивӗч ыйтӑвне татса парас яваплӑха та хӑйсем ҫине илнӗ. Компани ӗҫченӗсем пая кӗнӗ 13 хваттер туянакана пулӑшаҫҫӗ. Раҫҫейӗн ҫӗнӗ регионӗсенче те ҫуртсем хӑпартаҫҫӗ ҫур ӗмӗр ытла строительство тытӑмӗнче ӗҫлекенсем. Татьяна Матросова, Андрей Воронин, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.